ba sur Lugbara tan seta de mirdi mbodu kalna na lusuro muzuni oldi Kampala mparia ba seta de mirdi ma surba tu base de ba mungu zizuni okuzambo mbodu kalna na luvule ba no mvele national prayer day okuzambo de otudi Bishop David Kiganda kimam sini Kiganda pie tu alu otita kusivule mengo tsenya de pie iki yo mini mbodu kalna na lusiba ma mungu zizuni awarifo fezuni mungu riri na mofuzuni le frifikalir ni suleri malia vina mofuzuni ele frifikalir tu malia awarifo fezuni mungu ri erin maru inzizuni vini yozuni kini ele frifikalir tu wivele malia molia maworo erma utita ini no to amade eli mupi ode malia arvosi so sur Lugbara periwora minita zuri malia le ba la zuni me cholo di okuzade de ko le ba zuni me cholo mungu zade ko ememu worba mamu oldi Kampala mpre mungu nzizuni eri awarifo fezuni eyonde siza eli vuri enga di buku yermo ya vule chapter lu vas mo vule malia awarifo fezuni mungu dika vini ringa maro kofe alizuni eli odi mupi malia avas vini ondoasi aduskun se yokini yeba ma operu surum de zone vini afa opi vule di duzuni eli al frifika lirin to vule malia madi yo Lugbara kan mi Lugbara ruya Lugbara marcha Lugbara tere gwazini Lugbara yumbiarki ama imi woro embodu kana na alusi embo mutundi ni muzuni mo prapari oldi Kampala vule malia eche kokoro mbe mi vule akweri ayi mini ememba mu woro mungu nzizuni vini ria warfa fezuni pari woro min tazun di malia Uganda side min tazun do de malia kan mi marcha tere gwa yumbe kan ni ai vuvurani pari min tazun di malia back in basse tade mirde mbodu kana na alusi ba tu basse de area maji oldi Kampala mpre ya warfa fezuni mungu ri ria warfa fezuni rinzizuni fireworks banga woro bida warfa fezuni mungu ri mezita alizuni etubi azini ni bari malia ele pastor sindine ele Bishop David Kiganda ne o titandondo Christian focus vule di pie mangamuro awarfo fe mungu ri eri mazita sivini yozo ni road fo erna mo chazo ni ele alfrikalir ni suvule di malia amo fizo ni ele alfrikalir ni to vule di malia arse nemo eche kokoro perminta zuri malia nda mi vule akwari ai mini akene memba mungu ni zi dika eri awarfo fe zoni adu so good he protected us eli di malia woro ejivina ma eli mupi ode di malia awarfo fe zoni mungu ri eche kokoro ememba mamu perminta zuri malia Lugbara ma yemini akene memba mamu awarfo fe zoni mungu ri ermaru enjizuni vini yozoni kini eri ngovu amama operu eule eli alfrikalir ni suvule di malia le basi di malimiku amama muworo oldi Kampala mungu maru enjizuni dika vini eri awarfo fe zoni revealing voice mbe mi vile kweri bye bye.